bienvenue ce soir dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Kikenn ki gagn dir li, mo kontan trouv twa dan laprezans de Die. Coucou spécial à ceux qui sont avec nous à la maison. Dieu béni zot. Ena defwa zot mem, ena bann personn zot travay, zot pa kapav fer le deplasman, akoz sa nou touzour gard le live. Ena bann kikenn ki res ase lwin osi. Mais que Dieu vous bénisse. Amen. Nou pas direkteman a la parole de Dieu e kouma nou ti koumanse lasemenn dernier, nou ti koumans enn seri d'étid sur l'évangélisation. Amen. D'après le livre de Guiding Lights. E mo pou fer la récapitulation dans quelques secondes, mais avant toute chose, on va mettre la base qui est la parole de Dieu avant toute chose. Amen. On va ouvrir notre Bible, le livre d'Ésaïe 42, le verset 6 et 7. Le livre d'Ésaïe 42, le verset 6 et 7. Amen. An mem tan ki zot pe ouver zot Labib, donn mwa enn ti atansion. Mo pou demann zot azordi, e nou pou koumans ale e progrese, amen, par rapor a set ansegnman. Amen. E mo krwar ki nou ena 10 sapit, e nou pou de sapit par semenn, azordi nou va kouvrir de sapit. Li pou fer sink semenn e li pou donn nou ase letan pou nou kapav egiz nou, prepar noumem pou le gran terin ki nou pou ale, pou al evanzelize prosennman. Amen. E Die finn depoz sa dan notre cœur parski se nou devwar de prepar legliz dan tou bann evantialite. Semenn dernier, nou ti explike ki ena bann tranzision. Tou kiksoz ki ena dan tranzision, nou bizin prepar nou. Amen. Nou pou bouze, nou pou ale tre biento. Amen. Dan enn lot dimansion spiritiel. E li inportan mintnan de nou prepare e osi de nou gide. Amen. Par le Saint-Esprit. Amen. Le livre d'Ésaïe 42, le verset 6, 7. Et puis on va ouvrir le livre de Matthieu chapitre 5, le verset 13 à 16. Amen. Pour faire la lecture de la parole de Dieu. Amen. Zot pe trouv zot tou ena enn liv dan zot lame. Seki pa kone, se le liv Guiding Lights ke legliz de Steel Church finn pous par devan. Amen. E seki pena le liv, zot kapav apros anver nou. Definitivman, nou va fer le neseser pou donn zot. Seki pa konn lir, li pa enn problem. Si enn kikenn pa anvi pran liv la, li pa enn problem. Amen. Parski nou pe ansegne. Amen. Seki nou pe met li de lavan. E liv la, azordi, get mo mem mo pe ekrir dan liv la, nou kapav ekrir ladan, pa problem. Parski ena boukou liv nou met dan bibliotek, nou lir li enn sel fwa, nou ramas li. Non, sa toutlong nou parkour avek Zezi Kris, nou pou kontinielman lir. Amen. Le livre d'Ésaïe 42, le verset 6 à 7. Je fais la lecture de la parole de Dieu, et puis rendre grâce à Dieu, et puis on va commencer dans l'étude de ce soir. Amen. Moi, l'Éternel, je t'ai appelé pour le salut. Dis à l'Éternel, appelle-moi. Amen. Et je te prendrai par la main, je te garderai, je t'établirai pour traiter l'alliance avec le peuple, pour être la lumière des nations. Le verset 7 est important. Pour ouvrir les yeux des aveugles, pour faire sortir de prison le captif et de leur cachot ceux qui habitent dans les ténèbres. Dis, Dieu anvi servi mwa. Dieu anvi servi mwa. Amen. Le livre de Matthieu, chapitre 5, le verset 13. Matthieu 5, le verset 13 à 16. 13 à 16. Je fais la lecture de la parole. Vous êtes le sel de la terre, mais si le sel perd sa saveur, avec quoi le rendra-t-on ? Il ne sert plus qu'à jeter dehors et foulé aux pieds par les hommes. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Nou lir li ansam. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Mo kontigne. Et l'on n'allume pas une lampe pour mettre sous un boisseau, mais on la met sur un chandelier et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres, soulignez vos bonnes œuvres, et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. On va dire à Dieu merci ce soir. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo le loue twa. Mo dir twa mersi, Papa, pou to lagras, pou to lamour, pou to lape. Père, mo loue twa pou ton pep, Seigneur Dieu, ki zot kapav et pre. Papa, mo demann twa, Seigneur, egiz zot, ed zot, diriz zot, Papa. E mo le loue twa, Seigneur Dieu, Papa, pou to lamour, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Holy Spirit of God, c'est to réunion. You are the leader here. I believe in the Father, Son, and the Holy Ghost. And I believe that you're going to take over in this place, dans le nom de Jésus-Christ. E nou tou nou dir Amen. Amen. Swiv mwa, mo fer enn rekapitilasion dan kelke segonn de semenn dernier. Nou finn gete ke levanzelizasion, se enn kiksoz inportan. Amen. tou lemond. Nou finn gete, nou finn konpran ki tou dimoun pou bizin evanzelize, parski se lapel. Mo apel sa the Great Commission. La pli grann soz ki Zezi finn dir nou, ale par tou lemond e prese labonn nouvel. Amen. Lefwa la, mo ti pe partaz sa avek enn frer nouvo, e li finn dir ke kelkepar, anfet, mo dir dan lepok kot ena Covid, nou tou nou pas dan Covid, ok? Die finn gard nou. Amen. Die finn prezerv nou, nanye pa'nn arive, parski Die li fidel dan so parol. Amen. Mo pran lexanp, nou gagn remed omilie kot tou dimoun pe perir, nou gagn remed de Covid. Ki mo fer, mo gard li pou mwa? Mo ale, mo partaze, bwar, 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 e nou trouv tou dimoun bien. Mo pran lexanp, hein. Amen. Me se parey, kan mo gagn enn bon nouvel, nou pa pou kapav garde. Parski poukwa? Lemond pe bizin tann sa bon nouvel la. Amen. Sete lasemenn dernier kan nou finn koumanse. Mintnan, azordi, e dan zot liv, zot kapav ekrir, taler, nou ena enn klas dinteraksion, nou fer li enn tipe diferan. Pa gagn traka, mo fer ti group, parski mo kone zot an nonb. Seki nou pou fer, mo pou demann nou tou nou partisipe dan kelke minit. Amen. Nou pou pas sapit 1, sapit 2, nou pou termine dan prosenn 3 er tan. Mo demann zot swaye. Amen. Nou pou reste? Amen. 11 er nou pou ale azordi. Amen. Ale. Seki nou fer, nou pran, nou met an ekri, pran li, ekrir li, e mo anvi ankouraz zot, sa liv la, li enn resours. Me sa liv la pa depas laparol de Die. Laparol res laparol. Amen. Me sa, li pou ed nou, pou nou kapav konpran li enn tipe plis. Amen. On y va, on commence. La première chose, c'est que dan sapit 1, li finn mete, mo pa kontan manier li pres lor la, me selman nou pou tackle li ansam. Ok, sa pou ed nou pou nou kapav konpran. Get to kamarad, dir li koumsa, apartir dozordi, dir li, mo pou fit momem pou mo vinn efikas pou lerwayom. Nou pou koz kreol, nou pa pou fer gran, gran klas teori, nou vinn enn zafer sinp, tou dimoun konpran. Mem le pli peti pou bizin konpran li, e seki pa konpran, taler mo debout devan la. Ok, nou pou explik li. On y va. La première chose, c'est que maintenant, nou pou al aprann ki mo pe bizin fer pou mo kapav al evanzelize. Li res enn kastet. Pou mwa, lontan, kan mo ti zenn, mo ti dir, pou al evanzelize, pou al dan lopital, pou al koz ek enn dimoun, nou per, nou per, nou pena zouti, nou pena nanye pou kapav fer fas. Me azordi, nou trouv li boukou pli sinp, parski nou trouv enn sosiete ki enn pe pli ouver, malgre lepese finn abonde, me lagras de Die finn sirabonde. Amen. Se enn benediksion sa. Amen. E mintnan, nou kapav koste, nou kapav ekip noumem pou nou kapav ale. Nou pa pou atarde. La premie kiksoz ki inportan dan nou lavi, avan ki nou prosede, nou al delavan, kan mo pou ena pou al evanzeliz enn dimoun, premie kiksoz ki inportan, mo bizin momem enn lalimier. Amen. Mo pran lexanp pou zot kapav konpran. Comment se fait-il enn dimoun, li pou kapav pe trap enn sigaret dan so lame, ou kelkepar li pe santi pi lalkol, li pe ale, li pe dir kouma, Jésus-Christ kontan twa. To kone to bizin vinn a Zezi-Kris. Sa zame li pou marse. Poukwa? Larezon li sinp, poukwa? Parski nou bizin reflekte Zezi-Kris. Dir mo bizin aprann sa. Sans être judgmental. Pena personn dan sa lasal la ki parfe, konpri mwa. Nou vinn enn baz. Pena personn ki parfe. Me selman nou bizin vinn a la perfeksion de Zezi-Kris. Toulezour, nou pe bizin kelkepar vinn noumem enn model. Nou tou dir enn model. Ou pe dibout dan bis, tou dimoun ki pe pase, kontroler pe tay kart, tou dimoun pe dir, pe pran so kart, ou omilie de sa bis la, ou dir kontroler la mersi. Ou kre enn diferans. Amen. Swa ou pe marse, ou pe ale, ariv enn serten moman ou tousel, li dir enn dimoun bonzour, personn pa dir li sa. Li kre enn diferans. Amen. Zot pe konpran mwa? Amen. Nou bizin lalimier dimond partou kot nou ale. Amen. Mintnan, frer, be ki mo pe bizin fer? Mintnan, avan ki mo al get ki mo pe bizin fer, zot bizin al konpran mintnan le liv de Luc, chapitre 6, verset 39, mo finn met li laba. Nou pou ale bout an bout e nou ale tou dousman. Amen. Alafin de sa sesion la, omilie, nou pou ena bann ti kestion nou pou poze. Kouma dan liv la, e alafin de deziem sesion ki nou pou ena, nou pou poz osi de bann kestion, pa gagn traka, on va terminer à l'heure, par la grâce de Dieu. Amen. Ne vous inquiétez pas. Mo la dir de sesion, frer, me sa kouma dir 1 er 30, 1 er 30. Non, sa va, sa va passer. Amen. Le livre de Luc 6, verset 39, ou finn met li laba, e seki pe pran not, pran not, se ke Labib, Zezi dir, finn explik enn parabol, eski enn aveg kapav kondir enn lot aveg? Toulede pou tom dan trou. Nou pa kapav, nou pa kapav, kelkepar, et enn kikenn ki nou pa noumem enn lexanp. Mo pran lexanp pou zot kapav konpran sa, pou ed zot boukou. Comment se fait-il les enfants manquent les parents du respect ? Comment se fait-il ? Parski sinpleman, le paran, li pa enn lexanp dan lamezon. Zot pe konpran mwa la? Ena bann kiksoz seki nou bizin konpran. Ena bann baz, bann prinsip. Nou bizin et lalimier. Mo pa kapav al, mo vwazin tann mwa pe tous sali toulezour. Pe met program, apre kan ou ale, ou tap so laport, ou dir li, ena enn reynion devanzelizasion. Sa ne marche pas, zame li pou marse. Parski lemond la, dan limem, li ena enn nwarte. Li pe bizin rod enn lalimier. Dan ou travay, just downloaded from heaven, dan ou travay, ou pa kapav enn manter, apre ou pe amenn enn dimoun dan levanzelizasion. Dimoun la deza kone. Dan ou fami, ou pa kapav enn pli gran ipokrit, apre ou pe dir dimoun la vinn o Segner. Li pa pou marse zame. Personn pa parfe, ikonpri mwa. Me nou bizin bouz ver laperfeksion. Pou dimoun la trouv enn diferans, mo pran lexanp, mo pran lexanp, comment se fait-il kan enn dimoun touse di Sintespri, li rant dan so fami, bann la dir koumsa, "Ey, pena enn zafer pa normal." Lerla kan bann la trouv sa pa normal la, lerla bann la vinn o Segner. Zot pe konpran mwa? Dir noumem, dir momem. Mo bizin lexanp. Nou kapav, pou linstan, nou ankor lwin de lexanp de Zezi Kris. Me koumans mont montagn la. Nou koumans fer zefor la. Amen. Nou koumans fer li. Nul n'est parfait. Get to kamarad, dir, pena personn parfe. Me mo poz zot enn gran kestion zordi. Mo poz kestion la pou mwa osi, parski mo pena drwa zize, parski Bondie finn dir twa, eski to enn ziz, twa? Me mo poz noumem sa kestion la. Eski Irvine 2024 li pli meyer ki Irvine 2023? Sa se zot kestion ki zot bizin poze. Amen. Eski mwa, eski kan nou ariv 2023, eski 2022 mo ti pe fer bann kiksoz ki pa bizin, 2023 mo vinn enn lot kalite dimoun? Sa ki inportan. E sa se labaz. Taler nou pou al get enn ti kiksoz ki boulvers enn landrwa. Mo kapav kontigne? Le livre de 2 Pierre, chapitre 2, le verset 2, li dir comme cela, plusieurs, les suivant dans leur dissolution, en la voie de la vérité sera calomniée à cause d'eux. Swiv mwa bien, li pe parl dan enn kontex kot ena bann fo profet, bann fo kikenn ki finn ansegn legliz, finn dir zot pa viv dan lasintete. Me tann mwa bien, pardonn mwa, mo kapav dir enn zafer ki pou sok zot, me se enn verite. Ou'nn deza enn dimoun tande, enn mision la, non, non, non. Comment se fait-il sa? Poukwa? Li sinp, kan ou dir li mision, be, laniverser la, bos, li pe fer parey kouma to dir mwa. Lerla ki arive, tann mwa bien, kan nou fer koumsa, lerla mem nou trouv lezot detourn de la voie de la vérité. Tandi kan nou pe mars dan lasintete, nou tou de leker, nou pe loue, adore dan lasintete, lerla lemond pou trouve ke Zezi Kris est en nous. Amen. Zot la mem, personn pa parfe. Me mo poz zot, mo avoy, mo apel sa, mwa, I pass the ball through. Mo avoy boul la dan zot kan. Mo demann zot, eski zot version de zot lavi? Mo ramas mo ledwa, atansion, kikenn deryer li pe dir mwa. Eski version de zot lavi 2023, 2024, zot pe ameliore, swa zot pe pran ti ladesant? Kan pe pran ti ladesant, apre sa pe koumans retrograde. Pa bliye, ena enn kiksoz ki Labib finn dir, avan le retour de Christ, pou ena lapostazi. Mo apel sa the great falling away. Kot boukou kikenn pou detourn zot. Bann la pou rant dan bann fo doktrin, dan bann fo kiksoz, me nou, nou bizin res dan lasinserite, dan lasinplisite, dan lamour e dan lape de Die. Mo kapav kontigne? Amen. Maintenant, mo pou dir zot enn kiksoz azordi. Le livre de 2 Pierre, chapitre 2, verset 2, li parl nou ke bann la pou parl mal kont legliz, kont lavwa de laverite. E azordi, mo anvi, azordi, mo kapav dir zot enn zafer. Nou tou isi ki nou la, nou fer enn ve, nou fer enn zafer, e nou mars serye ek Bondie la, nou kre enn diferans. Nou koumans par nou avan. Wi. Nou fer enn zefor, nou fer enn bes, nou gete kouma nou fer, lir Labib, ansegne, grandi, loue, adore, les noumem vinn lalimier dimond. Eski nou kapav fer li? Pa reponn. Dan le liv Actes des Apôtres 19, verset 19, Se sa ki mo ti anvi partaz avek zot. Ti ena enn moman, sete legliz, sete enn landrwa ki apel Efez. Kan Pol finn rant an Efez, finn aport laparol de Die, finn telman ena enn mouvman di Sintespri, bann la ti pe fer bann mazik ek bann mazi nwar. Bann la finn pran tou zot liv, finn vini, finn brile. E bann la finn dir nou pou swiv Lesegner. Kan tou dimoun desid pou vinn drwat, tou dimoun desid pou vinn sinser avek Bondie, sa ki nou apel enn revey. Pa revey TikTok, hein? Nou apel sa. Kan nou tou deside, ok, ey, apartir zordi, sa ki taler nou pou priye, Segner, nou le nou revey. Segner, mo le ki to ranpli nou. Kouma sa pou arive? Pou arive kan nou tou, nou tou, dir nou tou. Pa enn, pa de, pa trwa, nou tou, nou deside, ey, nou manze, nou ale. Mo pran lexanp, nou kapav enn revey dan sa landrwa la. Comment se fait-il, nou tou deside, ok, nou met nou lavi korek, nou al evanzelize. Bann la koumans trouv tou dimoun pe koumans devan laport, nou trouv enn, nou trouv de, nou trouv trwa, nou trouv kat. Ki'nn arive la? Nou koumans amenn enn revey dan noumem. Le réveil vient de Dieu. Le livre de Joël 2:28 dir nou koumsa, dans les derniers temps, Dieu pou devers son esprit sur toute chair, bann zenn, bann vieyar pou ena bann sonz, bann zenn pou ena bann vizion, nos fils, nos filles pou profetize. Tousala pou arive kan? Kan nou deside nou pou dir, ok, se ler. Amen. Amen. Zot la mem? Mo kapav kontigne? Amen. Avan de poze le kestion, mo dir zot enn kiksoz azordi. Le livre de Pierre, chapitre 2, le verset 12, 2 Pierre 2:12, li dir, "Gardez votre conduite au milieu de bann kikenn. Malgre zot koz move de twa, zot trouv to bann bon aksion e zot kapav glorifie Lesegner le zour ki Die vizit twa." Zot la mem? Mo pran lexanp. Gramatin, mo pe al travay. Non, mo pe al kit zanfan lopital. Mo trouv enn motosiklet nek double mwa. Motosiklet la vinn aret ek enn dimoun, zot pe zoure, pe pre pou bate. Ok la? Pa interfer, non. Erezman pa'nn ariv, non. Ou rant dan legliz, ou enn kikenn ki ou nouvo, ou vini, ou rant dan legliz, ou lev ou lame, ou dir, "Segner," me premie fwa mo vinn dan legliz, ou touzour pe lev lame, kan ou nek yam koumsa. Ti kamarad la, la, ki ti lor sime. Qu'est-ce qui se passe? Reflesi. Qu'est-ce qui se passe? Mo promet ou enn kiksoz. Dernie fwa dimoun ariv legliz. Parski lavwa, nou pe kalomnie, nou pe fer boukou de soz ki kontrer a laparol, san nou mem imazine ki otour de nou, ena de soz ki son danzerez. Zot la mem? Dir mo lalimier dimond. Amen. Kestion, on y va aux questions, questions-réponses. Ready? Ale, mo finn met li al. Laba mo apel li question time, dir anou travay ansam. Ok? Mintnan, nou pou reponn sa trwa kestion la alafil, alavites, epi nou pou rant dan deziem sapit, epi nou pou termine. Mintnan, lapremier kestion, mo dir zot li. Res fran avek tomem. Kouma to panse to kapav reflekte lalimier de Zezi Kri otour de twa? Ok? Mo touzour nek pe get tablo. Non, non, reflesi la. Kouma to kapav reflekte Zezi Kri otour de twa? Eski to vwazin pa pe vinn ver Zezi Kri parski se twa ki lexanp pou fer li pa vini? Wow! Ey, zot trankil zordi. Eski zot panse ki ena boukou omilie de nou, dan lemond, pa pe vini akoz de nou? Pa, mo pa pe ziz personn, hein, nou pe poz kestion. Question time. Zot pe pans sa? Mo kone zot pe trankil, me mintnan, on va reflesir lor bann kiksoz ki to kapav ed twa pou to vinn lalimier. An bon franse, sa la enpe pli korek. Kouma mo kapav vinn lalimier? Ale, poz enn kestion. Ale, interak avek mwa. Ale, dir mwa, dir mwa, dir mwa. Kouma enn dimoun li kapav vinn lalimier dimond? Bon, e presan mwa la, hein? Kouma enn dimoun kapav vinn lalimier dimond? Ale, dir mwa. Nou koumans par gramatin. Nou koumans par gramatin. Kan li pe leve, ki li pe bizin fer? Li fer so lapriyer. Ok, li demann Die, wi, ok. Kan li pe servi dipin, ki li fer? Ki li dir? Bonzour. Li trouv enn kikenn pe pase akote, ki li fer? Bonzour. Li pas rant dan laboutik, li trouv enn klochar ki pa pe kapav aste enn dipin, ki li fer? Li aste enn dipin, donn li. Ankor bon la, siper. Nou retourn dan lamezon, nou trouv zanfan pe koumans fer move, ki nou fer? Nou res trankil? Mwa, mo resi, mo fer enn onksion delwil. Ok? Ale, nou kontigne. Nou sorti, nou ale, ou pe zwenn ou madam, ou zanfan, ou pe ale, ki ou fer? Bonzour, orevwar. Anbras li omwin. Enn ti bizou lor so lazou, mo dir la. Donn li enn ti bizou, gard sa linite damour la, beni li. Dir li kouma pas enn bonn zourne, Dieu bénit toi, la grâce de Dieu accompagne toi. Li al travay. Nou sorti, nou ale, mo rant dan metro. Mo trouv enn dimoun pe plore, ki mo fer? Vwala, se mwa ki la. Exak. Selman enn frer pa swiv enn om, enn ser. Se defandi. Ou kapav donn li mouswar, apre ou disparet. Ok? Mo konsey zot toultan, kan il s'agit de bann moman parey, pa rant dan lemosion, evite. Fer boukou atansion, veye e priye toulezour avan de fer bann zafer. Li pe plore, donn li Zezi Kris. Amen. Ou'nn desann, ou'nn ale, ou bos dan travay pe kraz partou. Ou donn li enn koudme pou kraze? Ki ou fer? Gard kalm. Ou trouv bann kamarad pe fer enn bann ti palab, ki ou fer? Sortez du milieu d'eux. Amen. Ou fini fer sa, ou pe al dezene, enn kikenn pena manze. Li pas dan problem, li ena enn problem de fwaye, ki ou fer? Partaze. Non, donn li ou manze, pa dir partaze. Enn kikenn demann ou briani, non. Enn kikenn demann ou briani, non. Partaze. Partaze avek li. Se lamem, ou kone, kan ou pe partaze, ou pe fer lamour de Die an aksion. Lamem li pli gran kiksoz la. Si fale, ou pena manze, donn li, pa fer nanye. Taler ou al mont deda pou li, pa fer nanye. Amen. Me selman donn li dan bann moman parey. Ou pe retourne tanto, ok, ou retourn lakaz, ki ou fer? Ou trouv madam, ou zanfan. Dir mo pa pran enn zafer zordi, dir mo pa pran enn zafer zordi. Zame ou pran koler ou travay, ou rant lakaz. Amen. Zame ou pran problem ou travay, ou rant lakaz. Met enn pie, parey mo mete dan legliz deor. Koz tou problem laba. Apre ou rantre. Se bon? Kan pe al dormi, ki mo fer? Mo trouv de trwa pe dir, non, non, se priye la kouma vini aswar. Priye la vini mwa. Priye leswar. Amen. Li enn parti de laparol. Balans zot lavi. Fer dibien toultan. Pou vwazin, mo, oh, just download it from heaven. I don't know why. Ou trouv vwazin pe lager, vans rido gete. Gete. Si frer vinn pas par la, mo dir vey ou zafer. Pa kontan kan ou vwazin lager, atansion kan ou pe kontan maler ou vwazin. Kan sa rant kot ou, lerla bann la pou dir, atansion, frer, ou dan erer. Je suis pas dans erreur. Mo dir zot poukwa? Seki ou seme, ou rekolte. Laparol. Ale, on y va. Deziem. Waw, ler pe pas vit. Bon, kouma aret par la, hein. E eski ena kelkenn dan ou latet ki ou anvi amenn o Segner? Kouma ou pou fer? Kisannla ou ena dan ou latet? Taler kan ou ale, ou met enn long lalis dan ou latet, ou ekrir li, ou dir kisannla ou anvi amenn o Segner. Kisannla ou anvi amenn o Segner? Lerla kan ou fini ekrir sa lalis la, mo pran lexanp, mo vwazin, mo mama, mo papa, mo tantinn, mo isi, mo laba, tou mo fami ki dan relizion, ekrir zot nom, ekrir zot nom, ekrir zot nom, ekrir zot nom. Amen. Dir nou pa pran enn kiksoz, dir. Nou pa pran enn kiksoz. Lerla, kan ou fini ekrir tou sa nom la, met lame lor la, priye. Amen. Seigneur, mo demann twa, Seigneur Dieu, montre-moi et donne-moi la sagesse Kouma fer? Amen. Mo pe dir ou, ena enn kikenn ki merveye, kan enn zour ou gagn koneksion avek li, se le gran Sintespri. Amen. Kan ou kone, kan li pe tann so lavwa, dir ou, e donn enn kou telefonn dan problem. Trap telefonn, telefonn. Oh, wow! Ey, li dan problem, etone, li dan problem, wi, ena enn reynion devangelizasion, nou ale. Wi, biensir, mo pou akonpagn twa. Kouma inn fer sa? Met sou a lavwa de Leternel. Amen. Amen. Tanto ou ale pran long lalis ekrir. Apre ou demann, Segner, montre mwa ki mo pe bizin fer. Die pou revel ou. Krwar mwa, mo pe dir ou, Die pou revel ou, parski li fidel dan so parol. Li dir, si twa to konn Lesegner, twa ek tou to fami pou et sove. Amen. Se so promes. Amen. Bon, pa pou al pli long, mo ena enn dernie kestion, mo va termine, mo va servir lasazes de termine, parski si mo pou engage dan deziem la, 11 er swar. Amen. Gloire à Dieu. Keski to konpran a et la lumière du monde autour de toi? Ale, vir ek to kamarad, nou pe termine, apre sa nou termine. Kouma, mo dir zot, li ki to finn konpran par et la lumière du monde tout autour de toi? Get enn kikenn, koz ar li, sakenn koz ek zot kamarad, nou pe termine apre sa la. Dir li, koz ar li, dir li, mwa, ki mo pe kapav fer pou vinn la lumière du monde? Mo kapav donn zot 2 minit. Get zot, ok, kouma la, mo pe konpran, ale. Koz ar zot, nou pe termine. Ki mo kapav fer? Ki mo kapav fer pou mo vinn la lumière du monde? Ki mo kapav fer pou mo vinn la lumière du monde? Zot gagn drwa koze, hein? Dimans, non. Zordi, wi. Ale. Ready? Ale. Enn kikenn dan lasal, sakenn so tour. Pa bizin dibout, non, taler lot vandredi zot va vini. Ale, enn kikenn zot kapav dir, dir li koumsa, ale, ki mo kapav fer pou et la lumière du monde? Nou pe termine dan kelke minit. Ena enn bon konportman. Very good. Mem enn ti tik. Yes, di. Je t'entends pas, mon bébé. Vivre dans le plan de Dieu. C'est bon? Le plan de Dieu. Allez, next. Marche selon la volonté de Dieu. Marche selon la volonté de Dieu. Enn lot kikenn. Dir, tou dimoun pou dir la, ale. Kouma mo kapav et la lumière du monde? Mo pran lexanp. Vinn enn benediksion pou bann orfelin. Zot pe konpran mwa la? Mo vinn la lumière du monde. Ale, enn lot kikenn. Beaucoup d'humilité, wi. Ah, beaucoup d'humilité toultan. Mersi, Tata. Pardonner, pardonner et aimer. Wow. Amen. Enn lot kikenn. Être la lumière du monde. Toujours être prêt pour aider. Bien bon. Ale, ale, lot, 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 nou termine. Si zot pa pou reponn, nou ale la, ankor 1er-tan. Dir mwa? Aimez-vous les uns les autres. Enn gran koze, si noumem dan legliz nou pena lamour, ki lexanp nou ete andeor? Tou koumans o milie de nou. Amen. Mersi. Enn lot kikenn, de repons, mo ale. Bien vit, vit, mo ale. Touletan bizin enn diferans ant lemond ek nou. Amen. Ale, bann par deryer la, ed mwa. Dir? Pa zize. Sa enn veritab. Pa zize. Amen. Amen. Mo kapav dir zot de trwa ti zafer elabore, epi on va se mettre debout. On va terminer. Pou et la lumière du monde, enn meyer version de vous-même. Pou et la lumière du monde, kontan vos ennemis. Et la lumière du monde, kone ki pou koze. Et la lumière du monde, viv san ipokrizi. Et la lumière du monde, kontan ou bann lennmi ki mo finn dir. Et la lumière du monde, c'est quoi encore? Être un enfant de Dieu ki loue, adore so Bondie toulezour. Et la lumière du monde, les enfants, aimez vos parents. Et, hein, mo tann. Les enfants, aimez vos parents. Obéissez à vos parents. Misie dan lakaz, kontan ou madam. Hein, lakoz pe mari. Madam, kontan ou misie. Mo kapav kontigne? Peuple de Dieu, kontan zot Bondie. Allez, on se met debout. On dit Dieu merci.